Akanyoni karirimba amahoro, akanyoni karirimba amahoro. Mbega akanyoni keza, mbega akanyoni ko mu ishyamba ry'iwacu. Ubwo nari ngiye gucyura inyana z'iwacu, nagasanze gatuje nkarebana ubwuzu ubwoba buragahunga. Maze kararirimba kati, gira amahoro mwana w'i Rwanda, kabeho kandi tubane, ubaye ngira uwo usanga. Maze kumva ako karirimbo narishimye ndahimbarwa, nanjye mbwira ako kanyoni nti, ngwino twijyanire iwacu wigishe abana b'iwacu kuririmba amahoro meza. Karemeye turajyana, tugeze mu irebe ry'umuryango kararirimba kati, nimugire amahoro mahire, nimugire impagarike n'ubugingo, nimurambe imitako itazima izuba. Ubu ndaje ngo turirimbane amahoro meza. Abo bana baragakunze bakamara igihunga, naho gashira agahinda n'impumu. Kavuza impundu kagorora umuhogo wako karahogomba kati, nimugwize amaboko mahire, muture mu mahoro adahemba, amahoro adasarurwa ku ruhembe rw'umuheto. Amahoro atangwa n'iyaduhanze, ayo niyo mahoro mbasengeye, ayo niyo mahoro dukereye twese, ayo niyo mahoro naganze mu Rwanda. Ako karirimbo karaduhimbaje, duhita twese tukaririmba. Ubwo akanyoni karishimye kanoza umushinga gashishikaye, gashima umuvumo wo ku rurembo, kahashinga imiganda ikomeye cyane, karahatura kugeza n'ubu. Niko kadukangura mu gitondo na nimugoroba karatubikira, karaturirimbira kagira kati, nimugwize amahoro mahire maze muture amaboko adahemba, amahoro adasarurwa mu ruhembe rw'umuheto, amahoro atangwa n'iyaduhanze, ayo niyo mahoro mbasengeye mwese, ayo niyo mahoro dukeneye twese. Ayo mahoro naganze mu Rwanda, mu miryango habe umutako, u Rwanda rurambe ngo mu bihumbi, ibihugu byose birwigane birwigireho inzira y'amahoro. Amahoro hanze, amahano hanze biyahonoke, isi yose ihumeka amahoro. Amahoro, amahoro, amahoro ni meza bavandimwe, tuyakunde tuyishimire, uko Imana idahwema kubitwibutsa. Bavandimwe, nkwifurije kuzagira amahoro nk'ay'aka kanyoni, kandi nizere ko iri somo rigufashije kandi rikuyobore mu nzira zose mu buzima bwose. Uhorane amahoro, amahoro aganze iwawe, uhore uririmba amahoro mu mutima wawe no mu ijwi ryawe, hahore amahoro. Uyu muvugo wanditswe na Padiri Jean d'Amour Dusengumuremyi, mukaba mugejejweho na Jean Claude Nshimiyimana. Imana ibahe umugisha kandi muhorane amahoro.